Ҫуртсем нумай купалама тытӑннӑ. Унтанпа пиншер тӑваткал метр ҫуртсем хӑпарнӑ. Чӑваш Енре пурӑнмалли условисене лайӑхлатас енпе палӑртнӑ патшалӑх программисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленеҫҫӗ. 4 ҫул хушшинче 10 шкул, 38 ытла ҫӗнӗ йышши ача сачӗсем, пурӑнмалли ҫуртсем, спорт керменӗсем, промышленность объекчӗсем хӑпарчӗҫ. Ҫур ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх, республикӑра строительство ӗҫӗсене 17 миллиард тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Ку иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртан 3% нумайрах. Эконом-класлӑ хваттерсем тӑвассипе те Чӑваш Ен пуҫаруллӑ ӗҫлет. Пӗр ҫын пуҫне пурӑнмалли вырӑн хута ярассипе Атӑлҫи федераци округӗнче Чӑваш Ен малта пыракансен йышӗнче. Михаил Игнатьев строительсен кунӗ ҫитнӗ ятпа усӑ курса пурне те ҫирӗп вӑй-хал, ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсем, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунчӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн тав турӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи тӑрӑшуллисене чысласа хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ Шупашкарти химиксен культура керменӗнче те Михаил Игнатьев строительсене саламларӗ. Уявра халиччен тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашлӑх тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Строительство экономика аталанӑвӗ ҫеҫ мар, социаллӑ пурнӑҫа та витӗм кӳрет. Ҫӗнӗ Шупашкара химиксен тата энергетиксен хули теҫҫӗ. Халӗ кунта 19 нумай хваттерлӗ ҫурт тума палӑртнӑ. Ҫурт-йӗр лаптӑкӗ 168 пин тӑваткал метрпа танлашать. Ҫӗнӗ ҫуртсенче меллӗ те хӑтлӑ лифтсем вырнаҫтарнӑ, энерги перекетлекен технологие ҫирӗп пӑхӑннӑ. Ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программӑпа 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗлтӗр 65 ҫемье ҫурт-йӗр туянма е ҫӗклеме сертификат илнӗ. Монохулара социаллӑ объектсене пысӑк тимлӗх уйӑрнине те палӑртмалла. Пӗлтӗр кунта спорт шкулӗнче стадион, лаша спорт комплексӗ, 180 вырӑнлӑ ача сачӗ хута кайнӑ. Сокол пӗр стадиона та ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Строительство тытӑмӗнче ырми-канми тӑрӑшакансене тата ветерансене Михаил Игнатьев тав хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗ. Валерий Гордеев та чыслакансен йышӗнче. Пирӗн питӗ лайӑх команда здесь, коллектив питӗ лайӑх. Но пирӗн питӗ лайӑх мастерсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем чунне парса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ҫурт-йӗр тунӑ чух питӗ лайӑх техника, импортная техникӑсем ӗҫлеме, строительная техника питӗ лайӑх. Вот ҫавӑнпа эпир йывӑрлӑхсене питех туймастпӑр. Пирӗн квартирсене илесшӗн, ҫынсем килеҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин сӑн-сӑпачӗ кунран-кун илемленет. Ҫакӑнта строительсен тӳпи пысӑк. Паян хулара ҫул-йӗр юсассипе пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенчен чылайӑшӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Пӗлӳ ҫурчӗсем паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтереҫҫӗ-и? Ачасене пур енлӗн аталанма майсем ҫителӗклӗ-и? Ку тата ытти ыйту тавра Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май хулари вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе калаҫрӗ. Ҫутӑ та таса шкул, хӑтлӑ классем. Ун пек ҫӗрте вӗренме те кӑмӑллӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта хулари пӗлӳ ҫурчӗсене юсаса капӑр сӑн кӗртме бюджетран 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Монохулара пурӗ 18 шкул, 29 ача сачӗ ӗҫлет. Вӗренӳ учрежденийӗсенче пурлӑхпа техника базине те ҫӗнетнӗ. Канашлура вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. 17-мӗш шкул директорӗ Наталья Кротова ачасене тӗрлӗ мероприятисене илсе ҫӳреме шкул автобусӗсем ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗ. Хулари шкулсем «Шкул автобусӗ» программӑна хутшӑнма пултараймаҫҫӗ. Ку, паллах, вӗсен умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Михаил Игнатьев ҫитес ҫул пӗлӳ ҫурчӗн транспорт пуласса шантарчӗ. Хулари виҫҫӗмӗш вӑтам шкула тунӑранпа 47 ҫул ҫитнӗ. Ӑна тӗпрен юсамалла. Хӑш-пӗр вак-тӗвек ӗҫе ашшӗ-амӑшӗн вӑйӗпе тунӑ-ха, анчах та вӑл ҫителӗксӗр. Ку ыйтӑва Михаил Игнатьев ҫирӗп тӗрӗслеве илчӗ. Республикӑри юрӑхсӑра тухнӑ шкулсене ҫулленех тӗпрен юсаҫҫӗ. Анчах та ӑна валли чи малтанах ӗҫ хучӗсем хатӗрлемелле. Ун чухне вара тин юсава кӳлӗнме пулать. Михаил Игнатьев тӗллевлӗ программӑсене хутшӑнма сӗнчӗ. Пур укҫапа та вара перекетлӗ пулмалла. Хысна укҫипе тухӑҫлӑ усӑ курнӑран Чӑваш Республики Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ регион шутне кӗнӗ. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев влаҫ органӗсем хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Йӗпреҫ районӗнчи Энтриелӗнче пурӑнакансен пысӑк савӑнӑҫ. Пӗлӳ кунӗ тӗлне кунта шкул ҫеҫ мар, ача сачӗ те ӗҫлесе каять. Ырӑ. Ырӑ сунса кӗтетпӗр тени таҫтанах курӑнать. Энтрияль шкулӗ ҫине ҫырса ҫапни. Шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсем валли паян ятарлӑ ушкӑн уҫӑлчӗ. Унта малашне Энтриел, Кушакпуҫ, Кӑшмас ялӗсен ачисем ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ, илемлӗ, хӑтлӑ ача сачӗ туса пачӗҫ. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Воспитательсем, ӗҫлекенсем тата ман хамӑн та пӗчӗк ача пур. Манӑн ача ҫакӑнта ҫӳрет тесе тата хытӑрах савӑнатпӑр. Пӳлӗмӗсем питӗ хитре, вырӑнӗ нумай. Кунта ачасем савӑнсах ҫӳрӗҫ тесе шутлатпӑр. Михаил Игнатьев ачасен пӳлӗмӗсене кӗрсе пӑхрӗ. Кроватьсене Чӗмпӗр облаҫӗнчен туяннӑ. Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ тавар нумай вӑхӑт усӑ курма юрӑхлӑ пуласса шаннине пӗлтерчӗ вӑл. Ангелина Баранниковӑн хӗрӗсем кӑҫал ҫак садике ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн савӑнӑҫне ниепле те пытараймасть. Манӑн икӗ хӗр. Аслине, асли тӑваттӑ тултарать, кӗҫӗнни иккӗре ӗнтӗ. Аслине пӗлтӗр эпӗ ҫӳретрӗм юнашарти яла, Туҫана. Халӗ вара ҫӗнӗ садик уҫӑлчӗ те манӑн икӗ хӗре те илетпӗр теҫҫӗ. Эпир ӗҫлекен ҫынсем пире ҫак пулӑшу питӗ лайӑх пулчӗ-ха. Столовӑйра та пулчӗҫ хӑнасем. Унта хӑтлӑ та ҫап-ҫутӑ. Ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарса лартнӑ. Шкулта ӗҫлекенсем хӑйсем те ҫак куна чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Малтан 2010 ҫулта шкула суд урлӑ хупсан, калаҫҫӗ, пирӗн кунта урӑх шкул пулмасть пулин тесе. Вот виҫӗ ҫул каялла шкул туса лартрӑмӑр. Халӑх пурте савӑнчӗ. Вот лайӑх, чистый кермен пек шкул пулчӗ. В 12 году уҫрӑмӑр шкула. Вот халь кунта садик те пулчӗ ӗнтӗ. Эп вот ҫак шкултанах вӗренсе тухнӑ 45 ҫул каялла. Эпир хамӑр учительсем ӗҫлетпӗр питӗ кӑмӑллӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Энтриелӗнче пурӑнакансен кӑмӑлне те пӗлме шутларӗ. Шкулӗ хатӗр, садикӗ хатӗр. Ачасене халь кунта яма пуҫлатӑр ӗнтӗ. Шкулне туйнӑ майӑн, садикне уҫнӑ майӑн, ну, группа пулать ӗнтӗ. Ачисене ҫуратма пуҫлатпӑр ытларах. Ҫамрӑксем пулсан, Мустафа. Малалла Михаил Игнатьев Йӗпреҫри психоневрологи интернатӗнче пулчӗ. Унта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ӗҫлеме пултаракан инвалидсем пирӗн пахчара ӗҫлеҫҫӗ, пирӗн питӗ пысӑк уммине те нумай лартаҫҫӗ, суханӗсене. Республикӑри предприятисенче тӑрӑшакансем те паян Йӗпреҫ районне пухӑннӑ. 28 ушкӑн ӗҫ коллективӗсен спартакиадине хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Паян эпир кунта илсе килтӗмӗр ӗҫ коллективӗсем хутшӑнасшӑн пӗтӗм вид спортра чупасшӑн, ишесшӗн, шахматла, кире пукане йӑтасшӑн, алӑ вӑйӗ виҫесшӗн. Ну и ҫавӑн пекех юлашкинчен вара канат туртнӑ ҫӗрте те хутшӑнасшӑн. Малти вырӑнсене ҫӗнсе илетпӗр тесе шанатпӑр-ха ӗнтӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Александр Петров, Республика. Суйлава хутшӑнакан кашни кандидат массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ хӑйӗн программипе паллаштарма пултарать. Саккунпа килӗшӳллӗн вӗсене эфирта пӗр пек вӑхӑт памалла. Паян Тӗп суйлав комиссийӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кандидачӗсен эфирти вӑхӑтне палӑртрӗҫ. Патшалӑх телеканалӗсен саккунпа килӗшӳллӗн кандидатсене тӳлевсӗр эфир вӑхӑчӗ памалла. Авӑн уйӑхӗнчи суйлава пирӗн республикӑри виҫӗ телеканал тата виҫӗ радиоканал хутшӑнӗ. Суйлав материалӗсем эфира ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗччен тухӗҫ. Кашни кандидата утмӑлшар минут вӑхӑт парӗҫ. Ҫурри – пӗрлехи ларусем. Унта кандидат хӑй ҫеҫ хутшӑнма пултарать. Кашни кунах, 20 кун, кашни ӗҫ кунӗнче тӗрлӗ вӑхӑтра ирхине те, кӑнтӑрла та, каҫхине те, мӗншӗн тесен пӗлетпӗр, хӑш-пӗр ҫынсем телевизор пӑхаҫҫӗ е ирхине, е кӑнтӑрла, е каҫхине. Ҫаплах радио итлекенсем те ирхине те, кӑнтӑрла та, каҫхине те. Кашни куракан тата итлекен валли меллӗ пултӑр тесе эпир вӑхӑтне пайларӑмӑр. Кашни кандидатӑн май пур хутшӑнмашкӑн хӑйсен сӑмахне калама пултараҫҫӗ вӗсем. Унсӑр пуҫне, паллах, хӑйсем хатӗрленӗ видео е аудиоматериалсем илсе килсе пирӗн эфир урлӑ хӑйсен суйлавҫисем патне ҫитерме пултараҫҫӗ. Кашни кун телевиденипе эпир 15 минут таран палӑртнӑ ҫак вӑхӑта. Тата унсӑр пуҫне радиоканалсенче те, Чӑваш наци радионче тата Тӑван радио радиоканалра та ҫакнашкал 15 минут кашни кун эфир вӑхӑчӗ палӑртса хунӑ. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек йӗркепех кандидатсем тӳлевлӗ майпа материалсем вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Республика. Тӑвай районӗнчи Родник хуҫалӑхра кӑҫал пӗрремӗш хут вӑрлӑхлӑх сухан акнӑ. Халӗ ӑна кӑларма пуҫланӑ. Тухӑҫ япӑх мар теҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫӗсем пирки малалла тӗплӗнрех. Сергей Ларионов чылай ҫул Саратов облаҫӗнче пурӑнать. Тӑван тӑрӑхра унӑн ашшӗ-амӑшӗ, йӑмӑкӗ-шӑллӗсем тӗпленнӗ. Виҫӗ ҫул каялла вӑл кунта ферма хута янӑ. Сӗте хӑех молокоматсем урлӑ сутать. Виҫӗ ҫул хушшинче кунта строительство ӗҫӗсем самантлӑха та лӑпланман. Халӗ акӑ пӑрусем валли вите тӑваҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Паян кунта 700-е яхӑн пуҫ выльӑх, сӑвӑнакан кӗтӳре 300 пуҫ. Ҫавӑнпа та апат самаях кирлӗ. Пӗлтӗр ӑна туянма та тивнӗ, кӑҫал ун пек ан пултӑр теҫҫӗ. Фермер хуҫалӑхӗнче Илларионовсем хӑйсен ҫемйипе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗри те профессипе ял хуҫалӑх ӗҫченӗ мар. Йӑнӑшатпӑр, анчах вӗренетпӗр теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа чӑваш ачисене калап, ытти регионсенче пурӑнакан ачасене вкладывать тумалла Чӑваш Республикине те. Паян как раз эмбарго теҫ тем те калаҫман. Ҫавӑнпа хутчӗр укҫа чӑваш ҫӗрӗсене. Родник хуҫалӑх та теветкеллӗ утӑм тума шикленсе тӑман. Кунта кӑҫал пӗрремӗш хут вӑрлӑхлӑх сухан акнӑ. Ну, тысене пӑхса ӗнтӗ, укҫа-тенкӗ кирлӗ пирки севок лартса пас терӗмӗр ҫул. Хаччен лартса курманччӗ. Лайӑх пулать пулмалла. Сухана кӑларма тухнӑ ӗнтӗ. Ҫӗре малтан трактор кӑпкалатса пырать. Ҫавӑнпа та самай хӑвӑрт пуҫтараҫҫӗ. 7 гектара 4-5 кунта кӑларса пӗтересшӗн. Питӗ килӗшет, кӑларма йывӑр мар. Иртенпе каҫчен ӗҫлетпӗр. Мӗн чухлӗ тӳлеҫҫӗ? Пӗлмес-ха, пӗлмес. Пӗрремӗш раз килтӗм те, халь пӗлмес. Каҫхине пӗлетӗп пуль. Укҫипе мӗн тӑвасшӑн? Хам валли япаласем илесшӗн, шкул валли япаласем. Екатерина Гурьева хальлӗхе шкулта кӑна вӗренет-ха. Кунта пуҫтарнӑ ӗҫ опычӗ пурнӑҫра кирлӗ пулатех тет вӑл. Калӑпӑр, пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн мӗншӗн ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ бизнес уҫас мар? Хирсенче комбайн шавӗ лӑпланмасть. Кӗрхисене пуҫтарса пӗтерсенех ҫурхисене вырма тухӗҫ. Вӗсем кӑҫал ӑнӑҫлӑрах та ҫитӗннӗ-мӗн. Паянхи кун уже, мӗнле калас, урпа уже пиҫсе ҫитнӗ. Паян-ыран вот хӑш-пӗрисем уже тухнӑ. Но тулӑ каярах ӗнтӗ. Но кунта тӗрлӗрен факторсенчен те килет. Нумайрах удобрени парсан каярах пиҫет вӑл. Листовой подкормка тата микроудобрени парсан. А тырӑ урожайности ҫук пулсан, начар пулсан, ун ирӗксӗрех типсе каять те пиҫет, ӑна халь уже кӗме пулать. Сергей Баранов кӑҫал пин ытла тонна тыр-пул ҫапса кӗртнӗ ӗнтӗ. Кашни пин тонна пуҫне район администрацийӗ пучах евӗр паллӑ парать. Вырма вӗҫленсен чи нумай пучах пухнӑ комбайнерсене чыслаҫҫӗ. Сергей Барановӑн нумай калаҫса тӑма вӑхӑт ҫук, тӳрех хурҫӑ учӗ патне чупать вӑл. Кун пек ҫӑкӑр ҫитӗнсен ӗҫлес килсе тӑрать, тет ӑста комбайнер. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑк водительсем час-часах аварине лекнине палӑртаҫҫӗ инспекторсем. Ҫак кунсенче Ҫӗрпӳ тата Канаш районӗсенче пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка тата Лапра ялӗсен хушшинче йывӑр тиевлӗ МАЗ тата ВАЗ автомобиль ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл машинӑпа пыракан 18 ҫулти каччӑ, водитель удостоверенине нумай пулмасть илнӗскер, хирӗҫ ҫул ҫине тухнӑ та фура айне лекнӗ. Ҫамрӑк водитель тата унпа пӗрле пынӑ икӗ пассажир тӳрех вилнӗ. Тепӗр автомобильпе пынӑ водительпе пассажир больницӑна лекнӗ. Унччен маларах Канаш районӗнче тепӗр 18 ҫулти каччӑ Энӗш ҫулӗ ҫинче тепӗр автомобиль ҫине кӗрсе кайнӑ. Руль умӗнче Екатеринбургран Чӑваш Ене тӑвансем патне килнӗ 59 ҫулти хӗрарӑм пулнӑ. Вӑл вилнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 200 ытла аварие шута илнӗ. Унта 22 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 144-шӗ сусӑрланнӑ. Тема тӑсӑмӗ ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра. Унта Чӑваш Республикин ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Романов авари сӑлтавӗсем пирки каласа парать. Муркаш районӗнчи Ильинкӑра страуссен фермине хӑпартма пуҫланӑ. Хальлӗхе хуҫалӑхра 16 кайӑк. Аш-какайпа ҫӑмарта сутма тата ял туризмне аталантарма шутлаҫҫӗ кунта. Ферма лаптӑкӗ страуссен чупӑвне ирттерме те май парать. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Африка страусӗсене Чӑваш Ене Уралтан илсе килнӗ. Ферма хуҫисем шӑпах унтан, пирӗн климат илӗртнӗ вӗсене. Александр Назаров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вырӑнта страуссене ӗрчетмелли инкубатори пулӗ. Вӗсене пин пуҫ таран ӳстерме палӑртнӑ. Хальлӗхе кунта стройка пырать пулин те ҫакӑ туристсене чӑрмантармасть. Ачасене канмалли лагерьсенчен те илсе килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунта кайӑксене тытса пӑхма тата апатлантарма та пулать. Курӑксӑр пуҫне страуссем пахча ҫимӗҫпе комбикорм, пурӑ тата вак чул ҫиеҫҫӗ. Чулсем хырӑмлӑхри апата ирӗлтерме пулӑшаҫҫӗ-мӗн. Александр Степанов ферма ҫывӑхӗнчи Ильинка лагерьте ӗҫлет. Ачасемпе кӑҫал кунта пӗрре мар пулнӑ вӑл. Вӗсем ӗнтӗ чӑнах та чаплӑ чӗрчун темелле мӗншӗн тесен вӗсен тирӗ те, какайӗ те, чӗрни те, перойӗсем те веҫех хута каякан япала, хаклӑ япаласем темелле. Пӗр страуса илес пулсассӑн вӗсем каласа панӑ тӑрӑх ӗнтӗ 15-20 пин укҫа кирлӗ. Пӗчкине илес пулсассӑн ӗнтӗ анчах ҫуралнине, эрнерине пулать ӗнтӗ вӑл. Вӑл где-то 1500-2000 тенкӗ тӑракан япала. Халӗ страуссен мӑшӑрлану тапхӑрӗ пырать. Амисем икӗ кун ҫӑмарта тӑваҫҫӗ, аҫисем вара хӑйӑр ӑшӗнче йӑва ҫавӑраҫҫӗ те вӗсене 40 кун ӑшӑтса лараҫҫӗ, чӗпӗсене кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шавлама юрамасть. Страуссен ҫӳллӗшӗ 2 метр ҫурӑ. 100 килограма яхӑн таяҫҫӗ. Ҫӑмарти вара пӗр килограмм ытла. Иммунитечӗ лайӑххипе вӗсем ӑшша та, сивве те лайӑх чӑтса ирттереҫҫӗ. Хӗлле юр тӑрӑх та чупаҫҫӗ. Шӑпах ун чухне фермӑна уҫма хатӗрленеҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ труппа, ҫӗнӗ спектакль, ҫӗнӗ сӑнарсем. Ыран Шупашкарти камера театрӗнче черетлӗ премьера. Унӑн репетицине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Хулари ытти театрсем каннӑ вӑхӑтра камера театрӗн артисчӗсем ҫӗнӗ спектакле хатӗрленеҫҫӗ. Игорь Милосердов режиссер тин тӑван хулинчен Тамбовран таврӑнчӗ. Тӳрех репетицие килсе ҫитрӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, постановкӑпа ӗҫленӗ май чылай ҫӗнӗлӗх кӗртме тӑрӑшнӑ. Жанрпа камит пулин те ҫак спектакль пурнӑҫри кӑткӑс ыйтусене тӗпчет. Артистсем пурте ҫамрӑксем. Вӗсенчен чылайӑшӗ культура институтӗнче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ҫавӑнпах-ши сӑнара парӑнса выляҫҫӗ вӗсем. Дмитрий Соколов тӗп сӑнара калӑплать. Бальзаминов пуян хӗр тупасшӑн, анчах хӗрсемпе калаҫма именет. Вӑл питӗ кахал, пурне те ӗненет. Ҫавӑн пирки ӑна пурте улталаҫҫӗ, унпа усӑ кураҫҫӗ. Лукьян Лукьянович Чебаков текен офицер унпа питӗ вӑйлӑ усӑ курать. Унпа пӗрле вӑл хӗрсене вӑрласа каясшӑн ӗнтӗ. Ҫавах Бальзаминов пӗрле вӑрласа каймасть унпа, ӑна улталаса хӑварать. Ҫапла пуян хӗрсене шыраса ҫӳрет кахал ача. Сана ҫак роле выляма йывӑр пулчӗ или пурнӑҫра прототип тупрӑн? Йывӑр мар, эп те чашкалах. Спектакльте тепӗр хӑйне евӗрлӗх чӗрӗ кӗвӗ. Юрӑсен аранжировкисене театр артистки Зоя Флегонтова хӑех йӗркеленӗ. Тепӗр специальноҫпа вӑл хор дирижерӗ. Пьесӑра ҫук сӑнара та кӗртнӗ кунта. Чикан майрине выляс тесе артистка ятарласа ҫак халӑх калаҫӑвне тишкернӗ. Театр литература ҫулталӑкне тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак спектакль хыҫҫӑн ҫурлан 11-мӗшӗнче куракансене кӑҫалхи тепӗр премьерӑна йыхравлаҫҫӗ. Маяковский спектакле ҫитсе курма чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.